Sanibonani, sanibonani. Igama uDon Thandeka King. I am a mother to four girls. I am an aunt to a lot of nieces. Uma ngizwa indaba kaCwecwe a couple of days ago, inhliziyo yami iyeba buhlungu ngoba isitori sikaCwecwe siyesinye seyitori zezimo esesike sadlula kuzo lana eSouth Africa. Siyesinye seyitori ezibuhlungu ngoba kusho ukuthi abantwana nabantu besifazane abaphephile eSouth Africa. Ibuhlungu into eyenzeke emntwaneni. Ngiyafisa ukuthi yenzeke ijustice. Ngiyafisa ukuthi noma ngabe ubani oyenzile lento atholakale, kwenzeke lokho kufanele kwenzeke kuyena ngokomthetho wakulelizwe. Lento ihlezi yenzeka, lento ihlezi yenzeka ebese siyayikhohlwa futhi ukuthi yenzekile. Ziningi iy'ngane ziyalinyazwa, ziningi iy'ngane ziyanukubezwa, kudlule. Ngiyabonga ukuthi izwe lethu liyithatha serious lento manje. Ngiyabonga ukuthi umndeni nabazali bakaCwecwe bayayithola isupport yezwe. Ngiyathemba ukuthi lo msindo ongaka esiwubangayo nale petition esiyisayinile izowenza umehluko. KuCwecwe, ntombazane, ngiyazi ngelinye ilanga uyoyibona le video. Abukho ubuhlakani enginabo engingakutshela khona njengamanje. Ngiyathemba ukuthi uyoluthola usizo olokwenza ukuthi ekukhuleni kwakho lento eyenzekile kuwe ingakulimazi. Phephisa sisi, phephisa. Bekungamele kwenzeke lento kuwena endaweni la bekufanele ngabe uphephe khona. Kumama kaCwecwe, phephisa ntombazane, qina, sinawe, siyakhuleka noma singabonakali, noma singekho nawe physically, kodwa sinawe emoyeni. Siyosebenzisa ama platform ethu ukulokhu sikhulumile. Indaba esensitive lena ekungafanele siyikhulume isinomi kanjani, kepha kuphoqelekile ukuthi njengoba singomama uvo lwethu nathi luzwakale esizweni sakithi. Ngiyacela ukuthi for once sike siyilwele into ibonakale iphumelela, kungabi ukuthi silwile salwa salwa kwase kuyathula. Abaphathi bezemfundo nabaphathi bezwe, ngiyacela ukuthi bake bathathe indaba kaCwecwe ke manje as indaba ekuyiyona ezophendulela zonke ezinye izigameko ezehlakalile zehlela abantwana abangangoCwecwe, zehlela abantwana abangaphezulu kaCwecwe, zehlela abantu besifazane. Ake kuzwakale manje, ake kuzwakale ke manje. Ake kube nomehluko ke phela manje ekutheni isizwe sonke sihlangene, akunandaba ama races wonke ahlangene ngengane eyodwa. Ake kube uyena ke ozoba impendulo, ondaba yakhe izoba impendulo. Ake kuzwakaleni manje, ake kungabi ngathi asinayo uhulumeni, ake kungabi ngathi asinabo ubuholi. Siyabonga.